Voici 2 recettes traditionnelles pour traiter naturellement votre mal de gorge. Tout d'abord, nous allons préparer une infusion. Prenez un gros citron jaune bio, coupez-le en 2 et pressez-le dans une tasse. Le citron est un excellent remède grâce à ses propriétés antiseptiques et sa richesse en vitamine C. Ensuite, épluchez et râpez un morceau de gingembre frais dans la tasse. Le gingembre est reconnu pour ses propriétés anti-inflammatoires et antibactériennes. Ajoutez 5 clous de girofle et un bâton de cannelle. Puis, incorporez 4 cuillères à soupe de miel pour ses bienfaits antiseptiques. Versez de l'eau bouillante, mélangez bien et laissez infuser pendant 10 minutes. Consommez cette tisane chaque matin et soir. Pour un sirop contre la toux, pressez un citron et ajoutez une cuillère de vinaigre de cidre. Ajoutez 250 ml de miel de sapin et mélangez bien. Ce sirop naturel peut être consommé plusieurs fois par jour. Si vous avez apprécié cette vidéo, laissez un like, abonnez-vous et activez la cloche. Merci.